Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Börseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Lokdaun ve blokpostlar olmaycaq. Biznes. Biznes, sıñırlanuvlar ile olsa da, çalışacaq. Regionda koronavirus vaziyeti qırımlılarnıñ añlı olğanına bağlı. Eskicesine degil. Biz onı mında yazamız, atta çetelden kelgen adamlar da mında yazılacaq, eger olar devamlı müddetke, yani bir yıl qadar ve bundan ziyade vaqıtqa kelseler. Ealini cedvelge aluv mesafesiniñ üçten biri artta qaldı. Küzlük rapsodiya. Bizim kollektsionerlerimiz beyaz tüslü eñ yahşı yırı başlı küz çiçeklerinden birini sayladılar. Nikita nebatat bağçasında küz çiçekler balı açıldı. Qırım noyabr ayınıñ raatlıq künleri total sıñırlanuvlar kirsetilmeycek. Bundan da ğayrı, akimiyet cumhuriyetke kirişte QR-kodlarnı teşkergen blokpostlarnı yerleştirmege planlaştırmay. Cumhuriyet yolbaşçısınıñ fikrince, koronavirus hastalığınıñ darqalması eksilmek içün qırımlılar şimdiki sıñırlanuvlarnı añlı şekilde riayet etmeliler. Men episi müessiselerni, biznes ve ilâhre işhanelerni qapatmağa acet körmeyim. Bu afta devamında iş toqtatıla, amma biznes, sıñırlanuvlar ile olsa da, çalışacaq. Men keçken afta Rusiye Federatsiyasınıñ Naqliyat nazirligine muracaat yolladım. Qoşma reysler kirsetmeñiz dedim. Menim tevsiyem böyle edi, çünki şu devirde qoşma reysler olması içün istekler bildirile edi. Men buña kesken-kes qarşım. 46 yarım milliard ruble, bu qadar para cumhuriyet bücetinde kelecek sene Qırım yollarınıñ tamiratına ve hızmet kösterilüvine nazarda tutula. Vesiqanıñ proyektini Nazirler Şurasında muzakere ettiler. 2023, 24 seneleri bu raqamlar artacaq. Bu aqta Qırımnıñ vitse-premyeri, maliye naziri İrina Kiviko haber etti. Eñ büyük obyektlerni aytıp keçeyim, bu Aqmescit-Kezlev, Saraylı-Qıyat yolunıñ qurulması ve rekonstruktsiyası ve Aqmescitni aylanıp keçken yol. Bizde cedvelde daa Ukraina ile sıñırğa yaqın yol, Aqmescit-Yalta, Çelebi Eli, Suvuq Sala, Sudaq. Daa Aluşta, Sudaq, Kefe yolu, Bağçasaray, Yalta yolu. Regional ve munitsipal maşna yollarınıñ inkişafına bir milliard 100 million ruble. Bu em de Keriçte, Geroyev Stalingrada soqağında çeşit dereceli naqliyat tuyumı. Koktebel qasabasında yollarnıñ kapital tamiratı, Aqmescit Cuma camisi yanındaki yol ve ilâhre obyektler çoq. Bundan da ğayrı, bücette tasil inkişafına, mesken-kommunal hocalıq saasında islâatlarğa ve qırımlılar içün içtimaiy leyhalarğa maliye ayırıluvı nazarda tutula. Saylav kampaniyası neticesinde qırımlılar namzetlerge avale berdiler. Bular episi kâğıtqa keçirilmek kerek. Nevbet tizmeli, bir iş çeşit yerlerde beraber başlanmaq kerek. Noyabr ayında, dekabrniñ birinece biz episi tedbirlerni programmağa yüklemek, maliye ayırğan menbaalarnı belgilemek kerekmiz. Deñişici saa bu elbet sağlıq saqlavdır. Bu hastalarnıñ sayısına bağlı. Bu ekimlerge yardımnıñ kölemi, ilâclar satın alınuvı, yani rezerv tutmaq kerek. 43-nci sene oktâbrniñ 27-si Qırım tarihında eñ qanlı saifelerden biridir. Şu künü nemse-faşist işğalcileri yaqındaşqan mağlibiyetni duyıp, özlerini canıvarca alıp bardılar. Stalingrad uruşında Qızıl Ordu Vermahtnı yeñgen soñ natsistler Qırımğa ücüm etmekten evel yarımadada etken cinayetleriniñ izlerini silmege qarar aldılar. Krasnıy adlı zemaneviy memorial kompleks territoriyasında o zaman ise bu kontslager edi. Cinayetçiler vesiqalarnen beraber tiri adamlarnı yaqtılar. Tarihçiler aytqanlarına köre, oktâbrniñ bir künü devamında faşistler Bir yarım biñge yaqın adamnı horlap öldürgen ediler. Adetince, tamam oktâbrniñ 27 künü Qırımda adamlar toplu şekilde atıp öldürilgen yerde er bir esirniñ adını hatırlaylar. Olar Ğalebe kününi körmediler. Nemseler buña çoq vaqıt azırlandılar, tellerni doğrap topladılar. Atıp öldürgenlerniñ ekseriyeti qadınlar ve balalar oldı. Tamam faşistler ile bu devirde Krasnıy sovhozı territoriyasında yapılğan bu cinayetler Nürnberg ceryanında qabaatlanuv temelini yarattılar. Cenk yılları Krasnıy kontslageriniñ territoriyasında natsistler umumen alğanda on beş biñge yaqın adamnı Canavarca öldürdiler. Bu yarımadada faşistler ile teşkil etilgen eñ büyük ölüm lageri edi. Elâk olğan esirler identifikatsiya etilüvi boyunca büyük iş alâ da devam ete. Tarihçiler cinayetler aqqında toplağan malümat Rusiye Federatsiyasınıñ prokuratura idaresine teslim etildi. Vesiqalarnıñ vazifesi, cinayetçilerge ölümden soñ olsa bile ceza çıqarmaq. Daa bir aşılama noqtasını Qırımnıñ yaşlar siyaseti devlet komitetinde açtılar. Çıqış brigadası müessisede bir qaç kün çalışacaq. Koronavirustan aşını istegen adam ala bile. Episi olıp Qırımda 127 mobil noqtası açıldı. Qalğan tafsilâtlar Susana Sadıkovanıñ levhasında. Vsё, moya horoşaya. Hastağa sançı yapıla, bunıñ içün bir qaç saniye yeterli. Bundan soñ bir yarım saatlıq beklev. Ekimler hastanıñ alını közeteler. Yelena Bugara aşılamağa ilk sefer keldi. Tarif ete ki, özüni ve yaqınlarını hastalıqtan qurtarmağa istey. Ya privilas Sputnikom Layt. Men Sputnik Layt yaptırdım. Bu vaktsina bir kere yapıla. Şimdi bu pek kerekli şey. Şimdi olğan vaziyet böyle. Menim fikirimce, er bir grajdan şimdi özüni ve başqalarnı qorçalamaq içün aşı yaptırmalı. Qırımnıñ Yaşlar siyaseti devlet komiteti binasında aşı yaptırmaq nevbetinde turğan adamlarnıñ yaşı farqlı. Anastasiya İvanenko volontör. Böyle işte çalışqan hadim adamlarnen sıq bağda buluna. Menim yaşayışımda soñki vaqıt toplu tedbirler pek çoq. Koronavirus ep darqalğanı sebebinden men yuqma hastalıqtan qorçalanmaq içün aşı yaptırmağa qarar aldım. Aşı yaptırmağa istegenler pek çoq. Tibiyciler diqqatnı böyle şeyge celp eteler. Sançından soñ ekimniñ tevsiyelerine qulaq asmaq lâzim. Mı delayem privivıçku. Bu yerde eki vaktsinadan birisini yaptırmaq mümkün, Gam Kovid Vak ve Sputnik Layt. Başta soraştıramız, adam hasta degilmi, etrafında, ailesinde hastalar yoqmı. Eger er şey yahşı olsa, aşı yapmağa ruhset beremiz. Tevsiyeler, sançı yapılğan künü o yerni sılatmamaq, eger sıcaq köterilse, adet üzre ekinci künü aqşam tüşe. Yaşlar siyaseti boyunca devlet komiteti volontörlar ştabınıñ hadimleri aşı yaptırmağa istegenleriniñ birinci sıralarında. Bir künde elliden ziyade adam aşı aldılar. Rebâta prohodât. Yaşlar yan rejimde çalışıp, Mı vmeste adlı ştabnıñ işini tizmek içün, muhtac adamlarğa yardım etmek içün aşılamadan keçeler. Biz ştabnı yañıdan çalıştırdıq, telefon nomeralarını qaytardıq, bularnı episi internette tapa bilesiz. Muracaat etmek mümkün. Balalar aşı yaptırdılar ve yardım etmege azırlar. Umumen koronavirustan birinci sançını yaqın 600 biñ Qırım sakini yaptındı. Ekincisi ise 500 biñden ziyade adam aldı. Tekrar olaraq 30 biñden ziyade adam aşılandı. Susana Sadıkova, Said Velilâyev, Millet içün. Memleket tarihında birinci kere ve rusiyeli Qırımda ekinci kere keçirilgen ealini cedvelge aluv mesafesiniñ üçten biri artta qaldı. Memleketniñ eñ yaş subyekti bu sene grajdan mesüliyetligini yüksek derecesini köstere. Krımstat idaresiniñ reberleri bu iş grafikten evel bite bile deyler. Eali cedvelge aluv ketişatını nezaretçilernen beraber bizim mühbirlerimiz közettiler. Bogdan 4000 qadar cedvelge alınğanlardan biridir. O student bundan evelki cedvelge alınuv keçirilgende daa bala edi. Birinci elektron tedbir aqqında bilgeninen tarihke qoşulmağa qarar aldı. Я подал заявку через Google. E, men Google yardımı ile ariza tapşırdım. Onı baqtılar, maña Rosstattan telefon açtılar. Men vesiqalarını ketirdim ve mına men endi cedvelge alğanlardan biri olam. Cedvelge alınğanlarnıñ aletlerinden biri planşet, ekincisi maska pandemiya devrinde zarur şey. Oquvdan boş vaqtını raatlıq künlerine oşamay. Çoq yürmek kerek ola. Bir adamğa bir qaç ev ayırıla. Откройте, пожалуйста. Açıñız, lütfen, şanslı ekenmiz. Повезло. Так, я переписчик. Men cedvelge alğan hadim olam. Bütün Rusiye ealisi cedvelge alınuvını keçirem. На три. Bundan soñ qırımlılarğa endi tanış olğan sualler. Vazife tek millet mensüpligini bilmek degil, eali nasıl şaraitte yaşağanını soraştırmaqtır. Şunıñ içün yaşayış şaraitleri aqqında adamnıñ çalışqan yeri, tasil seviyesi aqqında sualler bar. Мы должны все знать. Biz epimiz bilmek kerekmiz, bizde Qırımda eali ne qadar, Rusiyede ne qadar, bunı mıtlaqa bilmek kerekmiz, çünki kelecekke bücet tizile, aylıqlar, nefaqalar, prezident içün men bellesem bu pek müim. müimdir. Suallerniñ sayısı ve tizilüvi boyunca deñişmeler oldı. Misal olaraq, evelleri devletni ealiniñ savatlığı meraqlandıra edi. Yaqın 20 yıl evelsi respondentler oqumağa ve yazmağa bilesizmi, dep soray ediler, şimdi emek aqqında blok keniş oldı, çalışqan migrantlarnı bulunğan yerde esapqa alalar. Mı perepisıvaem ego. Biz onı mında yazamız, atta çetelden kelgen adamlar da mında yazılacaq, eger olar devamlı müddetke, yani bir yıl qadar ve bundan ziyade vaqıtqa kelseler. Mesafeniñ üçte bir payı artta. Krımstat idaresinde ise subyekt içün bu ceryan müddetten evel yekünlene bile, dep sayalar. Cumhuriyet kene de grajdan mesüliyetligi boyunca etalonlardan biridir. Gosuslugi saytında rey berüv ile bütünley elektron şekilini ve planşetke aytılğanını respondentlerniñ tahminen teñ sayısı seçeler. Каждый четвертый уже ответил на вопрос. Er dörtünci kişi endi suallerge cevap berdi. Qırım Gosuslugi saytında cevap berüv boyunca on regiondan biri sayıla. Bu ise şimdiki epidemiologik vaziyette ayrıca müimdir. Anketanı virtual şekilde toldurmağa ve evde musafirlerni qabul etmege istemegenler içün üçünci variant bar, bu cedvelge alınuv noqtasına kelüvdir. Böyleler atta kimer mesken evlerde açıldı. Anda ne olayatqanı aqqında malümat da planşette. Gadjetler tek cedvelge alğanlarnıñ ellerine degil de, nezaretçilerde de bar, olar beraberlikte çalışalar. O yerde bulundım, er şeyni kördim ve ögrettim. O er şeyni nasıl toldurğanına baqtım. Aqşam iş bitkende ise o er şeyni qayd ete, Krımstat idaresine yollay, andan ise Moskvağa. Er künniñ malümatı Moskvağa Rosstat servisine yollanıla. Birinci elektron cedvelge alınuvnıñ soñki künü noyabrniñ on dörtüdir. Eali cedvelge alınuvı regionda yaşağanlar aqqında tolu malümat toplanmaqnıñ yekâne çaresidir, tek bücet şekillenmesi içün degil de, mahsus içtimaiy programmalar işlep çıqarıluvı içün. Rosstat bergen malümatqa köre, şimdi Rusiyede 146 milliondan ziyade adam yaşay. Safiye Şukurova, Taras Brezitskiy, Artur Çalıy, Millet içün. Yürekke yaqın zenaat. Ömürini tibbiyetnen bağlamaq qararını bu insan tap mektep çağında alğan edi. Ekimler aqqında bizim daimiy rubrikamızda canköylü terapevt ekim Elvira Sadıkova aqqında ikâye etemiz. Levhamıznı seyir etiñiz. Ekimler bugünki künde nasıl şekilde çalışqanlarını añlamaq içün bir qaç daqqa olarnıñ areketlerine baqmaq kerek. Bizde böyle çare bar. Bir şeyge baqmadan yahşı keyf. Tibiyciniñ sabası böyle başlana. Beyaz halat kiyip Canköy şeer poliklinikasınıñ ekimi öz qabulını başlay. Bir künde terapevt dohturğa elliden ziyade hasta muracaat ete. Er vaqıt öz areketlerine emin ve balalarğa diqqatlı. Bizim qaramanıznıñ taqdirini genleri degen şey belgilemedi. Bu alicenap zenaatını o özü talebe olğanda seçti. Oyuncaqlarıma sançı yapa edim, olar nefes alğanını diñley edim. Yani añlı şekilde qarar aldım. Aynı terapevt ekim, başqalarnı istemey edim. Büyük memnüniyetliknen çalışam. Tasilini ekim Özbekistanda aldı. Tibbiy universiteti bitirdi, zenaatını tedaviylev işi. 1992 sene qorantasınen beraber Qırımğa avdet oldı. Elvira hanımnıñ tecribesi 38 yıldan ziyade. O, ekim nasıl olmağa kerekligini yahşı bile. Eñ esası, birinci nevbette böyle bir insanlıqnı saqlamaq kereksiñ. Yaşayış ep ağırlaşa, hastalıqlar, kovid arta. Adamlar qorqıp başlaylar, açuvlı olalar, amma er vaqıt bu adam hasta olğanını añlamaq kerek. Elvira Sadıkovanıñ üç qızı bar. Ortancısı anasınıñ izinden ketip, feldşer zenaatını seçti. O, sançılar yapmaqnı begene edi, menim epsi aletlerimi qullana edi, qan basımını ölçemege seve edi. Şunıñ içün tibbiyet oquv yurtuna ketti, mahsus feldşer olmaq içün. Men çalışqanımı köre edi. Mektepte oquğanda endi jurnallarnı ve kartoçkalarnı toldurmağa yardım etmege tırışa edi. Bütünley añlı seçim oldı. Şimdi endi on eki yıldan berli çalışa. İşte aytqanından qaytmağan hanım, evde sevimli ömür yoldaşı, ana ve qartana. Zenaatdaşları ise onı mükemmel ekim dep aydaylar. Pek yahşı adam, acayip ekim, pek diqqatlı, er bir kişige ayrıca yanaşa. Onen çalışmaq oñaytlı ve yengil. Eger bir de bir sualler peyda olsa, onen bu meselelerni çezmek qolaylı ola, çünki tecribesi pek büyük. Er kün bizim qaramanız yürekke yaqın işnen oğraşa, onıñ yardımına muhtac olğanlarğa yardım ete. Susana Sadıkova, Maksim Golubev, Millet içün, Canköy. Nikita nebatat bağçasında küz çiçekler balında 465 çeşit taqdim etildi. Olardan altmıştan ziyadesi yañı çeşitlerdir. Şekil, ölçü ve renklerine köre çeşit türlü çiçekler ayrette qaldıra. Böyle renkli kilimni mühbirlerimiz öz közlerinen kördiler. Yırı başlı, açıq boylu, sarı, beyaz ve gülgülü, istegen tüste qoqulı çeçeklerden sanki kilim töşelgen. Hatıra fotosını yapmazdan keçmekniñ çaresi yoq. Yevgeniya Sitnikova çeçekler bayramında birinci kere buluna, duyğularını saqlap olamay. Çiçekler pek dülber. Lastoçkino gnezdo, beguşçiy po volnam dep adlandırılğan küz çiçekleri elbet teessurat qaldırdı. Bizde böyle şey iç te yoq. Voronej çiçekleri şeeri sayılsa bile. Qoqular da ziyade duyğular qoşa. Bu acayip yer. Nikita nebatat bağçasında açıq avada küz çiçekler sergisi ilk sefer 1953 sene keçirilgen edi. O vaqıtta berli bu anane bozulmadı. Çeçekler klassik shema boyunca saçılğan, bal zalı, nurlar şekilde on sektorğa bölüngen. Merkezde daire şekilinde yırı başlı çeşitler saçılğan, olarnıñ çerçevesinde ise kiçik çeçekli çeşitler, umumen 45 biñ fide oturıldı, bu 500 çeşittir. Birinci küz çeçekleri oktâbrniñ ortalarında çiçek açıp başlay ve ziyaretçilerni dekabr ayınıñ başındace quvandıra. Er yıl küz çeçekler paradında yañı çeşitler taqdim etile. 46 сортов новинок. Nikita nebatat bağçasınıñ kollektsiyasında kiçik başlı 46 yañı çeşit bar. 10 çeşit yırı başlı ve 5 çetel kollektsiya çeşitleri. Иностранной. Nikita nebatat bağçası Yaltada Çehov oquvları dep adlanğan konferentsiyada tantanalı müitte yañı küz çeçegi taqdim etti. Bunı yazıcınıñ müzey evi 100 yıllığını qayd etkenine bağışladılar. Tedbir oktâbrniñ başında keçti. O zaman müzeyniñ reberleri bağçanıñ müdirligine muracaat etip, yañı çeşitlerden birini Beyaz daça dep adlamağa rica ettiler. Alimler bunı şeref dep saydılar. Наши селекционеры отобрали... Bizim kollektsionerlerimiz beyaz tüslü eñ yahşı yırı başlı küz çiçeklerinden birini sayladılar ve tantanalı müitte bunı Çehovnıñ müzey evine taqdim ettiler. Oña em de vesiqalar da azırlandı ve kelecek sene biz ümüt etemiz ki, bu çeşit Rusiye Federatsiyasınıñ devlet reyestrine kirsetilir. Adet üzre olğanı kibi serginiñ musafirleri eñ çoq begengen çeşitlerini saylap bileler. Kiçik başlı küz çeçeklerden biri şahzade olacaq. Yırı başlı küz çeçekleri arasında ise qıraliçe saylanacaq. Bundan ğayrı yañı çeşitlerge berilecek adlarnı seçe bileler. Olar selektsion nomerler ile taqdim etile. Bu yerde rey berüv endi başlandı. Ğıyabiy şekilde rey bermege istegenler ise bunı noyabrniñ beşinden yapa bileler. O zaman yırı başlı çeçekler açacaq. Meryem Usmanova, Sevilya Memetova, Akim Bekirov, Millet içün, Yalta. Bu noqtada yekünleyim, biz ile oluñız.